geudeungoe idéh. Ya. Peue ata geutanyoe bunoe? Ata nyang hana geupeubuet lé Nabi, ata nyang hana geupeubuet lé sahabat Nabi, tapeubuet lé tanyoe, meudosa teuh peue hana? Nyang meudosa, meudosa. Nyang han meudosa, han meudosa. Ya, neubilang lé. Dah nyang geupeubuet lé Nabi, nyang óh watée tapeubuet lé geutanyoe, han meudosa. Contoh jih seumbahyang. Contoh jih puasa. Dah nyang hana geupeubuet lé Nabi, hana geupeubuet lé sahabat Nabi, tapeubuet lé geutanyoe. Contohnya adalah, na goe lagée nyoe. Dah nyang hana geupeubuet lé Nabi, dah nyang hana geupeubuet lé sahabat Nabi, tapeubuet lé geutanyoe. Óh watée tapeubuet lé tanyoe, meudosa. Umpama lam seumbahyang tatamah rukun, nyan lé Nabi hana geupeubuet. Umpama lam puasa tatamah niet, nyan lé sahabat Nabi hana geupeubuet. Ka nyan. Tapi na cit nyang hana geupeubuet lé Nabi, na cit nyang hana geupeubuet lé sahabat Nabi, atra masalah agama tapeubuet lé geutanyoe han meudosa. Contohnya, tatamah rateb troh meu-18.000 teungoh sidroe-droe teuh di rumoh. Ka nyan? Hana meudalai. Tatamah rateb baju beujai-jai, tajak-jak saho, hana meudalai. Pakon tapeugah hana meudalai, pakon tapeugah hana meudosa? Sabab ka geupeubuet lé ulama. Ulama nyan buet geuh. Neukalon mantong óh watée buleuen Ramadhan ukeue nyoe neukalon. Gata jai ureuëng geujak tamong kalut, geujak tamong sulot. Keupeue tujuan kalut, keupeue tujuan sulot? Tujuan kalut adalah geunak khulwah, mengasingkan diri daripada masyarakat khalayak ramai untuk geunak upah ibadat kepada Allah Subhanahu wa Taala, makanya geujak khulwah. Geujak minah droe, geujak peumukleh droe. Geumeurateb troh 40.000. Sigoe rateb mulai daripada bunoe sampoe mugreb ilok na tauroe. Hana teubiet-teubiet, hana jak-jak saho. Pakon hana teubiet-teubiet teungku, hai bu inan ju. Watée buka puasa bu inan. Watée pajoh sawo bu inan. Watée ka hajat sagai hana inan. Nyan hana geujak lôn ho. Óh lheueh nyan, pakon sulot, pakon nyang peubuet. Hana lagée geupeubuet lé ureuëng laén, geupeubuet lé ulama. Nyan pih untuk tamah ibadat kepada Allah Taala. Seb jai ibadat-ibadat nyang hana geupeubuet lé Nabi, hana geuteumé peubuet lé sahabat, geupeubuet lé ulama-ulama tabi'in, tabi' tabi'in, dan ulama-ulama mandum. Pakon hana geupeubuet lé Nabi? Hana geuteumé peubuet. Óh watée uroe ka na jadwal perang. Keunyoe, geujak muprang. Pakon hana geupeubuet lé sahabat? Kareuna óh watée uroe phon ka na meuhajat. Di sampéng geuseumiké keupada keuluwarga, geujak muprang teumé agama. Nyang kheueh geukeubah keupada geutanyoe adalah syariat-syariat nyoe mangat lé geutanyoe tatem keureuja. Sampai-sampai geukeubah syariat keupada geutanyoe, dan keu aneuk geutanyoe. Lé Nabi jameun hana masa meununtut ileumèe. Hana. Na geujak beuet Nabi? Hana kan? Hana. Bak soe geubeuet teuma nyan na? Hana teumpat. Sabab hana geubeuet lé Nabi. Nyang na sagai geujak, yaitu geujak kalon u Gua Hira. Inan na padub trép inan geuduek. Ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Lagèe ibadah-ibadat Nabi awai, yoh gohlom trön syariat, yoh gohlom Nabi jeuet keu Nabi. Geuibadat keudroe geuh hana geubeuet. Nyang geujeuet nyan adak hana geupeubuet lé Nabi, hana geupeubuet lé sahabat Nabi, i geutanyoe wajéb tajak beuet. Deungon tajak beuet lé geutanyoe seulamat agama. Deungon tajak beuet lé geutanyoe seulamat umu nyang ka na dalam donya. Deungon tajak beuet seulamat ubena nikmat Allah nyang ka geubri keupada geutanyoe hamba. Ho seulamat nyang ka geubri keupada geutanyoe hamba? Peurtama, kaum mak ayah, umu teuh hana rugoe. Umu nyang ka geujok lé Allah, nyan umu nyan adalah singoh geuyue tanggong jaweueb. Kiban tanggong jaweueb? Peue geutanyong bak geutanyoe lé Allah, "Hai umu lôn mé, umu lôn pih ho kamé?" Peue meunan geutanyong? Kon. Kiban cit geutanyong, "Peue umu lôn pih ho na kapakèe?" Peue meunan geutanyong? Kon. Kon nyan geutanyong. Singoh watèe geutanyoe ka tatamong kubu geutanyong lé malaikat. Pakon geutanyong lé malaikat? Geuyue lé Allah Taala. "Man rabbuka, wahai hamba Allah Taala, soe Tuhan gata?" Ban geutanyong. Ma hana teuabeuet, na taturi Tuhan? Hana. Koma, taturi Tuhan hana tabeuet? Hana. Oh, Teungku, ilôn jeuet lôn jaweueb. Ata nyan pun pikiran lôn tan. Nyan hana, adak hana lôn jak beuet, lôn deungoe-deungoe bak gob mantong pih jeuet lôn. Miseue kan na ureueng inong batat lam kawan. Geumeudawa ngon geutanyoe ngon pileuen geuh. Hana payah geujak beuet hari gobnyan. Geudeungoe ata gob peugah mantong, "Man rabbuka, soe Tuhan gata?" Tasebut Allah Taala. "Wa man nabiyyuka, soe nabi gata?" Tasebut Nabi Muhammad, Sayyidil Mustafa. Óh lheueh nyan lam geutanyong bak ureueng, geudeungoe bak ureueng, "Wa ma ikhwanuka," kaum muslimin wal muslimat, bukan kita pai. Hai kaum mak, nyan ka na tapai. Nyan atra ijaweueb lé iman geutanyoe keupada Allah Taala. Tanya, adak ta-apai nyoe donya, gincu ék malée ta-apai. Teutap kon lidah tukang seuôt. Lidah geutanyoe ka meugunci. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim, wa tukallimuna aidihim, wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Bak saboh uroe singoh, ubena kalam, ubena abah ka abéh meugunci. Lidah geutanyoe ka meugunci. Nyang na ék saksi adalah ubena anggota bak tuboh geutanyoe. Jiék saksi lé jaroe, jiék saksi lé gaki, jiék saksi lé mata geutanyoe. Ho geutanyoe jak dalam donya peue na tajak mita iéleumé. Meunyoe na tamita iéleumé jiék saksi lé gaki. Óh lheueh nyan jiék saksi lé jaroe, peue na tamat mazhab, na tamat Al-Qur'an, na tamat kitab, jiék saksi lé jaroe, na jimat Qur'an, na jimat kitab. Lidah hana leupah peugah haba sapeue ma. Nyan beuyakin, hakul yakin beupatéh nyan. Lidah hana leupah lé peugah haba. Pakon hana leupah peugah haba, ka geukunci. Pakon geukunci, hana lé masa geubi keupada lidah dan geubri keupada babah untuk jeuet peugah haba. Hebat that-that geutanyoe lam donya nyoe, carông that-that lé geutanyoe bak tamarit. Tapi ata nyan hana lé guna meunyoe dikeue Allah Subhanahu wa Taala. Hayeu that-that lé geutanyoe tapeusilat lidah, tapeugah alasan bak ureuëng-ureuëng nyang kira-kira jeuet keu mudarat keupada geutanyoe lam donya nyoe. Tapi, óh watée beurhadapan deungon Allah Taala, óh watée beurhadapan deungon Malikil Muluk, óh watée geucék amai, hana pat jipeugah haba lé lidah geutanyoe. Nyan beuneuyakin. Keupeue adak lidah geutanyoe sikok lipéh-lipéh? Keupeue adak bibi-bibi geutanyoe sikok rumbak-rumbak? Geujaweueb lé Allah Taala, "Ukeue hana guna lé koma." Nyan beuneuyakin lagée nyan. Oka nyan. Neudeungoe mantong? Nah. Lé Rasulullah geujok agama nyoe keupada geutanyoe. Kiban geujok agama nyoe keupada geutanyoe? Agama nyoe warisatul anbiya. Al ulama warisatul anbiya. Ulama waréh daripada nabi. Ulama waréh nabi. Ulama nyoe tukang mé agama, peunyambong lidah nabi. Ulama nyoe tukang sambong lidah-lidah sahabat Nabi. Dikala ka na agama dalam dunia, ubena manusia bandum geuatô lé Allah Subhanahu wa Taala lagée meunurot agama, lagée ngon agama. Kiban jiatô geutanyoe lé agama, agama geutanyoe nyang beutôi-beutôi, nyang kira-kira hana beutôi, hana beutôi. Iyue lé agama keudeh kajak, keudeh jeuet jak beutôi, beutôi jeuet jak. Iyue lé agama u pulan kajak, hana beutôi, bék jak, bék jak. Nyan tujuan geutanyoe untuk taudeb dalam agama. Leubeh-leubeh lom, meunyoe hana agama, ngon peue taibadah keupada Allah? Nyang keujeuet bék beungéh geutanyoe keu agama. Geutanyoe dalam donya tapajoh atra Allah. Óh watée tamaté talôb lam bumoe Allah. Ya. Dalam donya, ubena nikmat Allah kabeh keu geutanyoe mandum, hana keu gob. Mandum nikmat ka keu geutanyoe. Geutanyoe geubri fasilitas udeb lé Allah, geubri Honda. Lé Allah geubri keupada geutanyoe, geubri moto. Allah geubri keupada geutanyoe, geubri rumoh raya-raya. Allah Taala geubri keupada geutanyoe ubat óh watée ka sakét malaria. Dan óh watée na sakét-sakét laén mandum geubri ubat lé Allah lewat ta-useuha. Nyang geubri ubat beuneuteupeu nyan adalah nikmat Allah. Meunyoe meunan taudeb dalam donya deungon nikmat Allah, adak singoh tawoe bak Allah, taudeb dalam rahmat Allah. Kiban tawoe bak Allah, taudeb dalam rahmat Allah. Mulai daripada óh watée geutanyoe geuseumbahyang, geuseumbahyang pakai agama Allah. Keumudian geutanyoe geupeugafan, óh watée geupeugafan pakai iéleumé Allah. Keumudian geutanyoe geuseumbahyang ramé-ramé, óh watée geuseumbahyang ramé-ramé geupakai iéleumé Allah. Keumudian geutanyoe geumé u kubu, geuseumiyueb, geuseubarôh, pih pakai iéleumé Allah. Keu nyan? Geupakai iéleumé Allah. Aci siat teukeudi bék tapakai iéleumé Allah. Tapakai iéleumé droe teuh. Kiban tapakai iéleumé droe teuh? Miseue begitu meuninggai, kon ka geupeugah. Sebab dalam hadis geupeugah, Nyang sunat tapeugafan manusia adalah deungon pakaian atau deungon